Saya sentiasa iri hati dengan cemburu dengan bagaimana Indonesia mengagungkan bahasa ibunda mereka, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Oke, gimana nih kabarnya? Oke, buat teman-teman yang tonton video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman kabarnya selalu dalam kondisi sehat walafiat dan selalu untuk bisa berbahagia. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan mereaksi sebuah video. Ada satu pernyataan dari orang Malaysia yang cemburu pada bahasa Indonesia. Tentunya pernyataan ini dilatar belakangi dengan kondisi bahasa Melayu di sana sebagai bahasa nasional, sebagai bahasa resmi negara. Dan tentunya mereka menganggap bahwa bahasa Melayu sebagai bahasa resmi itu merupakan satu identitas negara, jati diri negara, dan alat pemersatu. Dan ini sudah menjadi isu nasional yang mungkin bagi mereka harus diselesaikan. Oke, seperti apa videonya? Kita akan lihat dulu. Okey, bila kita cakap lagi kan tentang bahasa Melayu semakin terpinggir, dan kalau kita lihat media juga seharusnya memainkan peranan penting lah. Sebagai contoh, saya kira media-media masa kini memainkan peranan juga dalam untuk memperkasakan lagi bahasa Melayu kita. Tapi saya ada satu situasi, mungkin benda ni tak dalam skrip tak dalam skrip, tapi situasi di Indonesia ketika melawat ke sana, kita nak alih kita punya frekuensi radio, nak dengar radio bahasa Inggeris lah. Tapi bila saya beralih ke radio bahasa Inggeris, apa orang kata, DJ radio tidak bertutur dalam bahasa Inggeris. Mereka bertutur dalam bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Cuma lagu-lagu yang dimainkan sepenuhnya lagu bahasa Inggris. Tapi lagunya bahasa Inggris. Heran. Macam ni dekat sini. Maknanya, yes, this is an English station. Cakap bahasa Inggeris pula. Ini adalah stesen berbahasa Inggeris, tetapi apa yang menginggriskan mereka adalah lagu mereka sahaja. Patutkah kalau katakanlah di Malaysia juga mengadaptasi perkara tersebut? Di Indonesia di Malaysia nggak berlaku mungkin kita ya. Semua kena berbahasa Melayu. Macam mana tu cikgu? Yang utamanya media-media arus perdana ni lah. Okey, bagi saya kita berbalik semula kepada dasar kan, okey. Saya sentiasa iri hati dengan cemburu dengan bagaimana Indonesia mengagungkan bahasa ibunda mereka, ya. Contohnya kan, kalau kita lihat kan bagaimana mereka yang bukan berbangsa Melayu sekalipun, mereka berbahasa Melayu dengan sangat baik. Dan sedangkan mereka dengan adik-beradik keluarga sendiri pun, walaupun bangsa bukan Melayu, mereka juga bertutur dalam bahasa Melayu. Dan bagaimana mereka berjaya memperjuangkan banyak perkara dalam bahasa mereka, itu juga antara buat saya cemburu lah. Dan betul lah macam saya kata, dasar lah. Tidak salah untuk kita aplikasikan. Cumanya kita ni jenis yang kalau kita aplikasikan perkara yang sama, orang kata kita meniru. Jadi nampaklah hilang tu kan. Okay, jadi saya juga menyokong saja kalau macam stesen radio berbahasa Inggeris, DJ juga berbahasa Inggeris, sebab bagi saya kita tak patut mengetepikan bahasa kedua dekat Malaysia ni tu bahasa Inggeris, kerana mungkin juga ada dalam kalangan contohnya pelancong, pelancong yang nak dengar jugalah hiburan kita dalam bahasa Inggeris, mungkin sekurang-kurangnya mereka boleh memahami, ya. Jadi saya okey je, saya tak ada masalah untuk dalam bidang hiburan dan ada spesifik seperti itu, tapi mungkin kita boleh tengok jugalah seperti yang Fizrin kata tadi, saya rasa itu boleh diaplikasi untuk setengah stesen radio yang lain. Sebab apa? Sebab itu menunjukkan jati diri, dan bagi saya mungkin pelancong asing juga boleh belajar sesuatu tentang bahasa kita. Tapi bagaimana pula dengan remaja sekarang yang mungkin ada timbul rasa malu untuk bertutur dalam bahasa Melayu, cikgu? Sebenarnya ramai mereka yang especially duduk di ibu kota sendiri yang lebih memilih untuk berbahasa Inggeris kerana kurangnya kedengaran seperti urban ataupun kedengaran seperti universal. Inilah yang saya rasakan kerosakan kita, kerosakan bangsa kita sendiri dan juga orang Malaysia sendiri. Ramai yang fikir bahawa bahasa Inggeris itu bila kita pakai dia akan menunjukkan kita lebih bijaksana. Sedangkan kita kena faham bahawa bahasa itu sebenarnya hanyalah pengantara, sebagai alat komunikasi untuk kita bercakap antara satu insan dengan insan yang lain, ya. Jadi orang dah salah faham dekat situ, Sedangkan macam saya katalah,
bahasa ini sebenarnya kalau kita perjuangkan ibarat kita memperjuangkan jati diri, ya. Ya, Dan benar, bagi benar. saya ini antara satu perkara yang sangat mengecewakan, ya. Mungkin yang ini mungkin kita kena fikir dekat mana ralat dia, kat mana silap dia. Dan sebenarnya kalau kita fikir balik-balik kan, kita fikir baik-baik semula, yang paling penting sebenarnya ialah tunjang dia, akar dia, iaitu didikan di rumah. Ya, dari Dan awal ya. kadang-kadang anak-anak Didikan ni dari awal. diberikan didikan dalam bentuk bahasa Inggeris terlebih dahulu, risau takut anak-anak ketinggalan. Sedangkan kita kena tahu, anak-anak ini otak dia laju. Dia belajar memang sangat advance berbanding dengan kita. Sebenarnya didiklah anak-anak kita dengan bahasa Melayu dahulu. Sepatutnya ibu bapa kena terapkan begitu. Betul. Okey, saya nak tanya, benda ni kedengaran klise lah. Macam mana nak memantapkan bahasa Melayu bagi mereka yang tidak fasih bahasa Melayu, kerana ada sesetengah mereka yang tidak mampu berbahasa Melayu ni kerana mereka telah dididik daripada kecil untuk berbahasa Inggeris dan mereka menyatakan rasa malu. Babe, bertanya kepada saya rasa malu sebab saya tak pandai berbahasa Melayu, tak pandai berbahasa kebangsaan. So macam mana mereka nak mempelajari bahasa Melayu dengan lebih efektif, dengan lebih cepat supaya mereka boleh menguasainya dengan baik? Cikgu Zaid. Kita cuba tiru macam Kimberly, walaupun bukannya bangsa Melayu, tapi bagi saya perkara yang menjadi kebiasaan, orang kata alah bisa Tegal biasa, perkara yang bukan duduk dalam darah kita, keturunan kita sekalipun, tapi kalau kita letakkan dia sebagai satu praktis, kan, kita praktikkan dia tak putus, berterusan, itu akan orang kata jadi, macam saya kata lah, Allah Tegal biasa, lama-lama akan menjadi satu kebiasaan. Dan bagi saya, apabila kita berulang-ulang buat benda yang sama, sebab tu orang kata kalau kita nak biasa dengan satu benda, pastikan kita buat lebih daripada 40 kali. Oke teman-teman ya, demikian ya sebuah pernyataan dari orang Malaysia kalau mereka cemburu dengan bahasa Indonesia. Tentunya pernyataan ini dilatar belakangi karena kondisi bahasa Melayu yang penuh dengan permasalahan. Karena mereka menganggap kalau bahasa itu merupakan satu identitas negara, satu jati diri negara, sebagai alat penting untuk bisa mempersatukan dari semua masyarakat di Malaysia. Makanya persoalan bahasa di Malaysia ini menjadi isu nasional yang mungkin bagi sebagian orang Malaysia ini kedepannya bisa mengancam kedaulatan, bisa mengancam persatuan di Malaysia. Dan permasalahan bahasa di Malaysia tentunya banyak sekali. Bagaimana masyarakat di Malaysia tidak begitu baik menyikapi bahasanya sendiri sebagai bahasa negara, sebagai bahasa nasional, sebagai bahasa pemersatu. Dengan mempergunakan tidak baik seperti mencampur adukan dengan bahasa Inggris, dan mereka kurang mencintai dan mengagumi bahasanya sendiri. Oke teman-teman ya, demikian satu cuplikan video pernyataan jujur dari orang Malaysia. Mereka cemburu, iri dengan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia menjadi tuan rumah di negaranya sendiri dan menjadi identitas dari bangsa Indonesia. Demikian teman-teman videonya. Terima kasih dan silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa tinggalkan like and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.